Kak. Olo, alay nga sega be. Aha na masa? Segaon nga hudok unang ijama. Salamat ka. Terus loho songoni. Oke, ngasay be. Si Caleb maniga mem mu. Dang hola ni, yalang es krim hu, sip-sip masuk tu kamar hu, jala dicoreti buku endekku. Salam mau disika. Sophia, ay dingot todo pe tahe aha salam. Dang hu payas kamar hu, dang hu karejoy PR hu, jala dang hu susi piring. Mal dokan mangingot hasalata sadiri. Alai disol-soli hodoi. Di boto hodo aha na diulahon Jahoba molo tapabua hasalata tu ibana. Di Efesus 4 ayat 32. Di pabua molo debata manesa dosata. Sophia, dia tu si hodo lapatan yon. Salam udah kak. Olo Caleb dang pola bohai. Molo songonok kamu, lasian marohani Jehova. Si dona mambain sur sarong sude. Aguh, mati meta.